Hello, friends. Welcome to another episode of my YouTube channel. I would request you to like it, share it, and subscribe to it so that it reaches your friends also who would like to be benefited by the translation of English poems into Urdu. Today, I'm going to present to you a poem by Nasim Ezekiel. And the title of the poem is Night of the Scorpion. I'm sure many of you must have read it in your colleges or universities because it forms the most important part of many syllabuses in India. Night of the Scorpion. I remember the night my mother was stung by a scorpion. 10 hours of steady rain had driven him to crawl beneath a sack of rice. Parting with his poison, flash of diabolic tail in the dark room, we risked the rain again. The peasants came like swarms of flies and buzzed the name of God 100 times to paralyze the evil one. With candles and with lanterns, throwing giant scorpion shadows on the mud-baked walls, they searched for him. He was not found. They clicked their tongues. With every movement that the scorpion made, his poison moved in mother's blood, they said. May he sit still, they said. May the sins of your previous birth be burned away tonight, they said. May your suffering decrease the misfortunes of your next birth, they said. May the sum of all evil balanced in this unreal world against the sum of good become diminished by your pain. May the poison purify your flesh. Of desire and your spirit of ambition, they said, and they sat around on the floor with my mother in the center. The peace of understanding on each face, more candles, more lanterns, more neighbors. More insects and the endless rain. My mother twisted through and through, groaning on a mat. My father, skeptic rationalist, trying every curse and blessing, powder, mixture, herb, and hybrid. He even poured a little paraffin upon the bitten toe and put a match to it. I watched the flame feeding on my mother. I watched the holy man perform his rites to tame the poison with an incantation. After 20 hours, it lost its sting. My mother only said, "Thank God." Scorpion picked on me and spared my children. Now it is Urdu translation. बिच्छू की रात. मुझे वो रात याद है जब मेरी मां को बिच्छू ने डंक मारा था. 10 घंटे की मुसलसल बारिश ने उसे मजबूर किया था चावल की बोरी के नीचे रेंगने के लिए. डंक मारकर तारीख कमरे में शैतानी दुम की चमक. उसने बारिश में दोबारा खतरा मोल लिया. दहकान मक्खियों के झुंड की तरह आए और 100 बार खुदा का नाम गुनगुनाया ताकि ये शैतान मफलूज हो जाए. मोमबत्तियां और लालटेन लेकर देव हाइकल बिच्छू के साए डालकर मिट्टी के सूखे दीवारों पर उन्होंने उसे तलाश किया लेकिन वो नहीं मिला. उनकी जबानों से आवाजें निकली. जो जो बिच्छू चलता है तो इसका जहर मां के खून में गर्दिश करता है. उन्होंने कहा, खुदा करे वो रुक जाए. उन्होंने कहा, खुदा करे तुम्हारे पिछले जन्म के सारे गुनाह आज रात जल जाएं. उन्होंने कहा, खुदा करे तुम्हारी ये तकलीफ कम करे तुम्हारे अगले जन्म के दुखों को. उन्होंने कहा, खुदा करे इस गैर हकीकी दुनिया में सरजद हुई तुम्हारी खताओं का वजन खैर के मुकाबले में आपके दर्द से कम हो जाए. खुदा करे ये जहर तुम्हारे नफसानी ख्वाहिश और हवस की रूह को पाक करे. उन्होंने कहा और वो इर्द गिर्द जाकर बैठ गए. फर्श पर लेटी मेरी मां के हर चेहरे पर इत्मीनान इदराक का. मजीद मोमबत्तियां, ज्यादा लालटेन, ज्यादा पड़ोसी, ज्यादा कीड़े मकोड़े और न थमने वाली बारिश. मेरी मां लगातार करवटें ले रही थी. दर्द से कराहते हुए मेरे नास्तिक अकलियत पसंद वालिद ने
ہر دعا اور بد دعا، سفوف، آمیزہ، جڑی بوٹی اور معجون آزمائے، یہاں تک کہ اس نے تھوڑا سا تیل بھی اس کی کٹی ایری پر ڈالا اور پھر دیا سلائی دکھائی۔ میں نے اپنی ماں کو شعلے کا لقمہ بنتے ہوئے دیکھا، میں نے پادری کو رسومات ادا کرتے ہوئے زہر کو منتر سے زائل کرنے کی کوشش کرتے دیکھا۔ 20 گھنٹے کے بعد ڈنک ختم ہو گیا۔ میری والدہ نے صرف اتنا کہا، خدا کا شکر ہے کہ بچھو نے میرا انتخاب کیا اور میرے بچوں کو چھوڑ دیا۔ نسیم ازکیل جو اس پوئم کا شاعر ہے، وہ ہندوستانی یہودی تھا، اور بمبئی میں، یعنی جس کو آپ ممبئی کہتے ہیں، 24 دسمبر 1924 کو پیدا ہوا اور وہی وفات پائی۔ وہ ڈرامہ نگار بھی تھا، ایڈیٹر بھی تھا، اور اس نے نہایت ہی بہترین نظمیں لکھی ہیں جس میں وہ ہندوستانی ثقافت، ہندوستانی تہذیب، ہندوستانی معاشرے کی عکاسی کرتا ہے۔ اس نظم میں بھی نسیم ازکیل نے ایک ہندوستانی معاشرے میں ایک توہم پرستانہ رواج کی کلی کھول دی ہے۔ ایک چھوٹا سا معاملہ گاؤں میں اتنا بڑا بوال مچا دیتا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت انہونی ہونے والی ہے۔ معاملہ اتنا ہے کہ راوی یا شاعر کی ماں سمجھ لیجیے اس کی ماں کو بچھو نے کاٹ لیا۔ اب یہ پتہ ہے کہ بچھو ایک زہریلا کیڑا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جو ہی اس کو بچھو کاٹ لیتا ہے تو یہ خبر پورے گاؤں میں پھیل جاتی ہے، اور وہ کیا کرتے ہیں، وہ لالٹین لے کر آتے ہیں، وہ شمع لے کر آتے ہیں، وہ اور روشنیوں کی چیزیں لاتے ہیں تاکہ وہ بچھو کو دیکھ لیں اور مار لیں، کیونکہ ان میں یہ وہم ہے کہ یہ جو بچھو جو ہے، یہ جو چلتا ہے، اس چلنے کے ساتھ ساتھ اس کا زہر بھی ماں کی رگوں میں پھیلتا جائے گا۔ اور شاعر کہتا ہے کہ اس بچھو کو مسلسل بارش نے مجبور کیا تھا کہ وہ چاول کی بوری کے پیچھے چھپ جائے یا نیچے آ جائے، اور جو ہی اس کی ماں وہاں سٹور میں گئی یا اس سیک کے سامنے گئی تو اس کو اس نے کاٹ لیا۔ اب اس کے بعد وہ جب ساری جو بستی ہے وہاں یہ نیوز پھیل جاتی ہے، سارے لوگ آ جاتے ہیں، ہمسائے آ جاتے ہیں، دوست آ جاتے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں، وہ سب کچھ کرتے ہیں جو گاؤں میں ہوتا ہے کہ بھئی اس کو سانپ نے کاٹ لیا یا بچھو نے کاٹ لیا، اب یہ زہر جو ہے وہ کسی طرح زائل ہو جائے۔ اب وہ دعائیں بھی کرتے ہیں اور افسوس بھی کرتے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ مختلف دعا کرتے ہیں کہ خدا کرے یہ رک جائے، خدا کرے یہ مر جائے، خدا کرے اس کو وہ ہو جائے، خدا کرے اس کو وہ ہو جائے، تاکہ یہ زہر جو ہے اس کی ماں کے خون میں، رگوں میں نہ پھیل جائے۔ لیکن جب کہیں بھی بچھو نہیں ملتا ہے تو وہ ماں جہاں بیٹھی ہے، وہ نیچے بیٹھی ہے، سب لوگ اس کے ارد گرد بیٹھے ہیں، اب وہ دعائیں کرنے لگتے ہیں، اور دعا میں وہ کیا کہتے ہیں، خدا تمہارے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کرے۔ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ہندوازم میں جو پرن جنم ہے یا نیا جنم جو ہوتا ہے وہ مرنے کے بعد ہوتا ہے۔ اب اس کو پچھلے گناہ، اگلا جنم، یہ سب دعائیں مل کر لوگ کہتے ہیں، لیکن ان میں اب ایک اطمینان ہے ہر کسی کی، وہ اب بیٹھے ہیں آ کر، کہ یہ جو زہر ہے ماں کو مارنے والا ہے۔ اب یہ گاؤں کی توہم پرستی ہے یا گاؤں کا طور طریق ہے، لیکن وہاں باپ جو ہے وہ بظاہر ریشنلسٹ ہے،
यानी वो तवहम परस्त नहीं है। लेकिन यहां भी नसीम इज़राइल ने झूठी रैशनलिज्म को एक्सपोज किया है। बाप क्या करता है? दुआ भी करता है और दवा भी करता है। और दवा के साथ साथ वो क्या करता है? वो उस पर मिट्टी का तेल उसकी ईड़ी पर छिड़कता है और उस पर फिर दिया सलाई लगाता है, वो जलाता है, यानी कॉटराइज करता है। उसको समझता है कि इसी से वो हो जाएगा। और उसके बाद क्या होता है कि 20 घंटे गुजरने के बाद जहर का असर बिल्कुल जायल हो जाता है, खत्म हो जाता है। और मां आखिर मां होती है। वो जाग कर, आंखें खोलकर बैठ जाती है और कहती है कि खुदा का शुक्र है कि बिच्छू ने मुझे ही काट लिया और मेरे बच्चों को छोड़ दिया। अब देखिए ये हिंदुस्तानी मुआशरे की कितनी अक्कासी है, कितनी अच्छी अक्कासी है। तौहम परस्ती और ये ना समझना कि बिच्छू जो है इसका असर खुद ब खुद जायल हो जाएगा, या अगर डॉक्टरी इलाज किया जाए तो ये बच सकती है। लेकिन हर कोई जो है वो बिच्छू के पीछे पड़ा है और ये कहता है कि इसको मारना बहुत जरूरी है, कि अगर ये मरेगा नहीं, अगर ये रुकेगा नहीं, अगर ये भागता रहा तो मां के खून में उसका जहर जो है वो भी आगे आगे चलता जाएगा। बिल्कुल वहम है, तौहम परस्ती है और कुछ नहीं है। ऐसी तौहम परस्ती हर किसी मुआशरे में किसी न किसी तरीके पर होती है और नसीम इज़राइल इसी को एक्सपोज करता है। अब देखिए इसमें इसने कितनी जबरदस्त तस्वीर कशी की है। लोग मां का बिच्छू का डसना, बिच्छू का बोरी के नीचे आ जाना इतनी शदीद बारिश में, और फिर लोगों का इज्तिहाम जो जमा हो जाता है और लोग दुआएं करते हैं, वो अपनी जो जबान जो है उससे करते अफसोस इजहार तासुफ करते हैं। ये सब चीजें जो हैं ये गांव वाले करते हैं। और बज़ाहिर बाप जो है वो रैशनलिस्ट है, साइंटिफिक टेम्परामेंट है, लेकिन उसके बावजूद भी वो दुआ भी करता है और उसके मुताबिक वो दवाएं भी करता है। लेकिन होता कुछ नहीं है, ना उन तौहम पर लोगों से, उनके कहने से, दुआ करने से, कुछ करने से, क्योंकि बिच्छू का जहर 20 घंटे के बाद खुद ब खुद खत्म हो जाता है और मां जाग जाती है। लेकिन उस वक्त मां की ममता वो जाग उठती है और वो कहती है अल्लाह का शुक्र है कि मुझे ही बिच्छू ने काटा और इसको, मेरे बच्चों को छोड़ दिया। अब बिच्छू क्या शैतान है? क्या ये उसका वो इविल वन है? क्यों? बिच्छू की आदत जो काटना तो है, क्योंकि उसकी आदत जो है, उसका नेचर जो है वो फितरत है। इसलिए न उसमें शैतान है, न उसमें किसी किस्म की तवहम परस्ती का कोई भी ऐसा ऐसा जुज है कि इंसान ये समझे कि अगर ये हो जाएगा तो ये हो जाएगा। वो चलता है तो खून भी चलता है, जहर उसका चलता है, ये ऐसी कोई बात नहीं। इस तरह से नसीम इज़राइल ने हिंदुस्तानी समाज में, मुआशरे में तौहम परस्ताना चीजों को एक्सपोज किया है, उन पर तनज किया है। इस So the Night of the Scorpion is actually a commentary on the superstitious beliefs of the villagers and the pseudo-rationalism of the poet's father. The poison of the scorpion
loses its effect or impact after 20 hours, and the mother gets up and feels very happy that the scorpion stung her and severed her children. So the motherhood in her is what is important. The villagers, the way they behave, the way they bring in lanterns, candles, or incantations, all these things have no meaning in actuality. So Nassim Ezekiel has exposed the shallow beliefs of the villagers, of the Indian masses, who try to put in unnecessary meanings into the insects. Or for that matter, in our society, we too believe in so many superstitions. For example, traveling on Tuesday isn't good. If you do a bad thing on Saturday, you would continue to do bad things for the rest of the days. So superstitions are not confined to any particular society, but are present, are prevalent in so many societies, in almost all the societies. Don't think that the Europeans or Britishers aren't superstitious. They too are. Touch wood is a phrase which you must have heard several times. What is it? Just a superstition, nothing else. So what is important is to understand how a society takes in certain beliefs which they feel are important in their lives. But through this poem, Nassim Ezekiel exposes such beliefs and makes you realize that the villagers sitting around the mother, feeling now contented that the mother would not survive any longer, she would die. Therefore, they encourage her, or they actually make her feel a little comfortable, because by saying that this thing should happen to you, they wish that this thing happens to you, but nothing happens with these invocations or supplications, and in fact, the poison loses its effect after 20 hours, and the mother gets up well. I hope you like the poem. Thank you.